news cover wang tha pusi nili phan nang chopha pon lo kachun ri ateng pen nili tame berta pachetak lo nangli tum kado with heglong lo la pen non nangli tum phan video clip nangli tum phan paklang ekpo la hello nangli tum lang ekha la pen bida singleng lang phan kinne palambang kala pulo je kes tanang sigi pilo thì nó là lang li phan bang kinir lo kala ma bang kala ke jong sinem sinir lo te nili tum ni ke katherak thek kote nang li people lo therak thek thidet ke athe nang li ke muni chung dali alang itu si bang we dep long ten nil tung arona teng sinil tung horbong arlong sikami kon bohle harlong sikami de kon niya bangke ye karbia khai long badu phanta un e det nei Sarnong Irongpi Northeast News Focus Ahem Phumati CEO Rongpi Sanghua Phan MLA Bidasing Ingleng Pen Legal Notice ke pale Lason si kedam tangar ni dipu MLA Bidasing Ingleng lapen inut arlo sopen social media hongjai along isi video viral aputhak longri krehini sar habia mai lapen hema longria saramaya tumpen matijong ni phai player ni MLA Bidasing Ingleng aphan lasong ni atum hang hia prang inut pherangke klembang mati Northeast News Focus ahem phuaphan legal notice ke pale hamke nilimethang ta chemang hume me bino atheke niliphan longri krehini sar habia mai lapen hema longria saramaya tumpen niliphan birta ke pachitak jia phan si niliphan nang hang pe nili birta pachitak ponlo Bonta MLA Bidasing Ingleng abang puthot niliphan legal notice nang ke pali rock along ke jong ponki nili thangnat adaya vipina phansi 10 crore atangka nang tu nang ji pusi legal notice along jongpo tangti nilitum pherangke sai choklem chot atum kupuson si 10 crore atangka chitu onji ma mate koson pensi nili adai ki tu po alam thilo Lasi MLA Bidasing Ingleng aphan Northeast News Focus ahem phupen MLA Bidasing Ingleng aphan chuning rile thot lo lahaya lam thea puthake kepa chanpon lake longri krehini sar habe amai lapen hema longria saramaya tumpen kaningje ponalam thesi nili kirebdun chot anbe Lasi nili tum public TV karbi anglong channel hin penta ake hai Bidasing Ingleng aphan chuning ri ponalam theke lapu henlo Northeast News Focus ahem phuaphan legal notice withdrawal serak nangji pusi nilituma hin pen chuning ripon lo tangte ang tonalam the Northeast News Focus ahem phupen kaningje ponalam the pen le ang ton penar jupon iksina news report public TV karbi anglo nilimen sarnong irongpi nili Northeast News Focus news channel CEO and founder lo kedamtang November inquiry year ni niliphan dongkamukam karbi hemtun pialong longri krehni sar habia mailapen hema longria saratum MLA Bidasing Ingleng alangli social media long video viral aputhak alangli phan matijong ni phai clear ni kangsai ji pura nang hang lo ke hang labangso video mate labangso niliphan news cover wang tha pusi nili phan nang chopha pon lo alang litum nang chopha teng pen nili pali dun lo halada la pen alang litum kachun ri teng pen nili tame berta pachetak lo nang litum kado with heglong lo la pen non nang litum phan video clip nang litum phan paklang ekpo la hello nang litum lang ekha la pen bida singleng lang phan kinne palambang kala pulo je kes tanang sigi pilo thì nó là lang li phan bang kinir lo kala ma bang kala ke jong sinem sinir lo te nili tum ni ke katherak thek kote nang li people lo therak thek thidet ke athe nang li ke muni chung dali alang itu si bang we dep long ten nil tung arona teng sinil tung horbong arlong sikami kon bohle harlong sikami de kon niya bangke ye karbia khai long badu phanta un e det nei labangso a video puthak legal notice nili phanang palero legal notice la mangkela henlo la sila bangso legal notice long ketok bangke la henlo mo nalitum la dakta porhik no la penili tame paklang konikpo tu sarnong erongpi CEO reporter editor Northeast News Focus lapen reference your defamatory news clip under the headline Northeast News Focus public telecast in the Facebook page of Northeast News Focus portal my claim
bidasing ingleng son of let bura ingleng alangi niliphan labang so notice bang nang pale roklo notice nang pale bang ke patumi ni phaing koraner ke parni sinili labang so notice chelong lo ako isi bangela long I'm also give you notice to pay a sum of Rs 10 crore rupees 10 crore only to my said claim as damage and loss of reputation and goodwill ko salang lada katok nah nilo nili ke note reporter matang te pherang ke klembang phu nili tumke kupima ka theklong ahok alam kupima khala sinili tumke rara phan paklang pinangji lasi nili video lai da kipi putakali bonta longri kreni sar habia mai lapen himalong ria saratum nanga cho phateng alang litum kachuning ria teng pen alang litum kupima kaningje la soteng sinili ke birta pachetak chotlo birta ke pachetak la ke alang li phan kapatherak la pukali bonta alang li phan kapachini la pe alang li phan ke than se nili ke labang so nili methang news channel la long pen kapang dak pa lasi alang li phan matijong ni phai player ni si ke hang lo bonta me hang hia prang nili phan labang so notice nang pale rok ba nili ningduk pik lo pipot ma 10 crore la paisa nili kosong se 7 days sang bong pi un po lapen nili rideng non suri sien ta ave pulotang te 10 crore mate 10 crore kutik ke patang kan nili ko nat pen non ki pipo jong sinili kutik ke mate 10 crore la tangka ni troxi mate hithi royang bong yong sinili thek thek pulotang te nili phan pitong neng hoi pune chichini ne pin lo lasila sopu thak pot ningduk pik an lo pima nili thangda chini ne munit nili ke nut pherang ke klembang phucho kuma nang li tum jong sinili phanang hang pulotang te nang li tum ning karong alam mo nang li tum ning ki oy alam mo nang li tum kisung alam mo nili ke paklang nang kok jing lapen nang li tum ning ki oy ning karong lapen kisung alam kareng me alam pusita nili jong si nang li tum na chuning ria teng pen paklang play pulotang te nili ke pherang ke claim mate media aron rules and regulation tamini ke aron kharkan mate aron kang di pusi punang kokji la so teng pen nili kupima ahok kupima ke theklong hala chinili padam lo tangte nili phan nonapor la person legal notice nang pali pen nili phan ke ther la person warning ning ki pi pu bang ke nili ko son lo non kamathap jongsi nili ka phere ka thirik pen nili kupini chemandet pini cheplang det pulo tangte kumar la dai chen po lapen lapuson jong si media tum ke claim pherang ke tum ke claim ke dam along ke kham khedun lapen ke ther ke hap ke ber dokok pulo tangte nili tum ne prang si ke dinglang non si kar biang long ke media pherang ke ta nang ke klang ason lang pulo tangte ahok alam akam ko song se rara phan pachini thek po kachi dip kachi ber kachi lang rop kachi kham kheyong se ili tuma long do kok polo tangte nili mathalo ke dam tangar ni state news atum tame bate kapre news long tame video la pen kapre ta ke klang du pik bonda nili ke paklang dunde la so joine pen rara tum pinang an social media long media phan ki putot ki pusit kang nek choi ki pu choi du pik lo bota media tum insam rilo lase MLA ake hai bida singing leng aphanta chuning rilo lapuson nangli ke claim bang ke nilihin pen ningduk pon lo pima nili ke thang kali di amuni nili me thang jongjung pen le kapahan chalam laputa kali lake bang habe along rikrehni habe sar la pen himalong ria sar tum kaningja alama tengsi nili ladak ningje pon lo nesi lasi nili pini ladak labang so chatai long pen karbiang long arat do ana phanta chuning ring tu nili phan labang so legal notice ke nang pali rok lo posi ning vening dap nili pitong cheplang jine pitong jaman jine thangta chiputek the lasi nili koson pen si ka chepa jok jima la pen koson pen si labang so alam kang samjima phan kato betum ta nang cherap du nang jipusi nili chuning ri pon lo pima lapuson jong si nili tum ahok akam claim long le lapen ahok alam jong si ni tum pachetak long le pangdak long le nang li tum phanang share long le pulo tangte nil tum karbiang long pherang ke claim ma si acha kong bedat po lapen aron bedat po
jong si nilitum pherangke atum phan jong si manpeng nang pipe pherangke tum phan jong si kelang rop kelang red la pusom du kok pul kangte kiwang jilang arni ge nilitum paklang jia son da paklang hai hedet po pi me son da nitum pi hai hedet po lapen nilitum aphan madule nang chupha madule nang chuhang chita ningki duk ningki oyalam ningkarong alam ta nilitum ka paklang jia phan sungkrum po asi garbiang long arat do ar phan ta nili chuning rilo labang so chatai long penang litum nili phanang cherap dun fact tha labang so kisung ke jok jia phan lasi nanglitum labang so legal notice abang nanglitum porhi ek tame nili nanglitum phan paklang pon po jong si 7 days ang bong 10 crore pipe bute nili pitong cheman chine nili long 10 crore paisa ka nili ave lapen kosom si nili pithek po nanglitum mathai tha nanglitum phan chuning republic lo kardo